itu, nya kan pakai apa ngarannya, pakai gotrah tuh kan. Ketika handak sujud dasar bawara maandak sujudnya di gotrahnya itu, di surban, salindang apa ngarannya, wah, kita nyambat apa ya, kainnya anunya tuh, gotrahnya itu. Jadi bawara, kada nang kaya kita. Kita kan kada boleh al muttasil, anu, sesuatu nang muttasil dengan kita, bersambung dengan kita lagi salat kan kada boleh menutupi dahi kita ketika muttasil. Kalian itu tuh gotrah atau surban atau apa tuh. Nah, itu bawara malah. Memang dari mazhab Hambali kada ada masalah. Nah, mazhab kita Syafi'i aja itu kada boleh itulah. Jadi masing-masing lah punya alasan, masing-masing ada dalil. Kada jadi masalah itu, perbedaan biasa aja. Kemudian bab yang berikutnya, babu tasbihi wa du'a fis sujud. Bab membaca tasbih, membaca subhanallah, wa du'a, dan berdoa di dalam sujud. Artinya, di ketika sujud kita disuruh membaca tasbih dan juga disuruh berdoa. Itulah mungkin lah, apa ngarannya, di antara kesimpulan dari hadis di bawah ini. Wa bihi qala haddatsana Musaddadun. Ini Musaddad bin Musarhad bin Musarbal bin Mustawrad, Abul Hasan Al-Basri, orang Basrah. Qala haddatsana Yahya. Ini Yahya bin Sa'id Al-Qattan. Beliau, apa ngarannya, generasinya tabi'ut tabi'in, ya, tabi'ut tabi'in. An siapa tadi? An Sufyan nih, Sufyan Sauri kalau ini. Kalau di atas tadi kan Sufyan Sauri jua, tapi nang kedua, nang pertama kita baca hadisnya. Kalau ini Sufyan Sauri jua, Sufyan bin Said bin Ajda, kaya itu kah? Ada kan ya? Nah, Sufyan bin Said Ats-Tsauri, ini Sufyan Sauri adalah beliau ini kan ulama besar fikih jua pada zamannya tuh, cuman mazhabnya hilang jarnya, kaya itu Allah mahandaki itulah. Jadi sidin meninggalkan 161 atau 162 wafatnya Sufyan Sauri ini. Beliau selain ahli hadis, beliau juga seorang ahli fikih. Ketika Imam Al-Ghazali hidup, artinya ketika sidin jadi ulama besar atau fikih sidin tuh masih berkembang luas di dunia Islam. Fikih Sufyan Sauri nih. Nah, kemudian hilang. Makanya di dalam Ihya, pian kalau melihat membaca di mukaddimah, bukan di mukaddimah lah, di awal maksudnya, di bab-bab awal atau ketika beliau menceritakan tentang ulama-ulama Islam, beliau ceritakan bahwasanya ulama besar nang jadi panutan di dalam dunia Islam saat ini, ya sebut sidin empat lima tadi, termasuk Sufyan bin Said Ats-Tsauri. Tetapi mazhabnya, Imam Ghazali kan lahir 450, wafatnya 505, kan umur sidin 55 tahun. Kalau Imam Syafi'i malah cuma berapa? Ya kurang lebih 50 sekian tahun jua telah. Nawawi nang 45 aja. Maksud ulun, artinya pada tahun 450 sampai sidin wafat 505, mazhab Sufyan Sauri itu masih berkembang luas tahun itu. Dan itu disebut dalam Mukaddimah Ihya, tah. Lihat aja pian di mukaddimah, ya, di bagian pertama lah, kada mukaddimah, kada telah. Sudah bab kedua atau ketiga, keempat telah. Jadi sidin menceritakan tentang ilmu dan amal gitu. Jadi jar sidin, kenapa ulama besar jadi panutan ulama lima ini? Karena beliau menggabungkan antara ilmu dan amal. Itu telah antara ilmu hakikat dengan ilmu syariat, ilmu zahir dan ilmu batin. Di antaranya kaya itu tuh, nah ulun pahami telah sekilas dah. Cuman maksud ulun, berarti setelah Imam Al-Ghazali mazhab sidin hilang. Setelah hilang artinya kadada lagi nang meneruskan mazhab itu. Begitu juga jar ulun pernah membaca aja pang itu, kada ingat di kitab mana. Ibnu Jarir At-Tabari, Abu Ja'far Muhammad bin Jarir At-Tabari ngaran sidin, pengarang Tarikh At-Tabari, pengarang Tafsir At-Tabari. Jadi kalau dalam bidang tarikh tuh imamnya dalam bidang sejarah ya Ibnu Jarir At-Tabari. Kadada kitab tarikh sebesar dan seapa istilahnya, sefundamental, sehebat karangan tarikhnya Ibnu Jarir At-Tabari. Dan metode pengarangan, pengarang atau tulisan buku sejarah pada masa itu, beliau tidak menyebutkan satu pun kisah kecuali pakai sanad. Itu sanad semuanya dah. Jadi pakai sanad maksudnya mendengar apa kisah, misalkan Sayyidina Utsman membangun masjid, pakai sanad tuh semuanya. Maksud ulun, mazhab sidin berkembang setelah sidin meninggal tuh jar sekitar 200 tahun aja. Mazhab sidin, fikih sidin tuh. Tapi setelah itu hilang. Itu sunnatullah taala. Nah, dalam ilmu qiraat kaya itu jua jar. Coba pian baca apa karangan, apa ngarannya, Khalil Manna Khalil Qattan lah, ada situ mencerang dalam ilmu qiraat kaya itu jua sekalinya. Ya, nang tersisa tujuh tuh kaya itu jar. Panjang anu pembahasannya, cuman ya agak anu jua membaca tuh lah, cuman kaitu tuh tulisan sidin tuh. Artinya hasil anu sidin tuh. Apa ngarannya? Karangan mana Khalil Qattan tuh, Ulumul Quran, Mabahits fi Ulumil Quran. Jadi apa ngarannya? Yang dipakai dulu di Jamiatul Imam kitab itu dulu untuk kuliah. Bu, kitabnya tuh kan untuk orang kuliah tuh. Karena kalau kitab Ulumul Quran sebelumnya itu ya istilah metode bahari itulah, panjang luas melebar. Itu sudah ditulis oleh beliau dan untuk diperuntukkan untuk mahasiswa, ujar kayak itu telah. Kita lanjutkan. Mana tadi, Sufyan. Qala haddatsani Mansur, ini Mansur bin Al-Mu'tamir, an Muslim, Muslim bin Subaih ngarannya, an Masruq, Masruq bin Ajda'. Masruq itu ngaran lah. Apa arti masruq? Barang yang dicuri. Ngaran adalah rupanya yang dicuri itulah, yang dicuri, yang dicuntan. Ngaran tuh rupanya kayak kita aja, sama aja tuh lah. Artinya maksud ulun ngaran orang bahari itu ada ngaran-ngaran yang kalau di atas tadi taus. Taus apa maknanya? Ada yang tahu? Taus. Burung merak, taus. Ngaran sidin tuh taus burung merak. Taus. Ya maksud ulun sama kayak kita tuh lah. Artinya kita di banua kayak itu jua pang kira-kira tuh lah. Sama aja tuh. Kada berbeda. Ulun bisi padatuan ngaran sidin Hundang. Hundang tuh apa ngarannya? Hundang ngarannya. Jadi ada datu, datu ulun. Nini pang bahasanya datu, cuma maksudnya bibinian dah. Safrah, Sarah kalau ngaran sidin tuh. Itu Sarah tadi binti Hundang. Binti Hundang. Ngaran adalah rupanya. Ya zaman itu kayak itulah. Terus, nah, maksud ulun di Arab kayak itu jua tuh, ada berbeda kira-kira. An Aisyah artinya sebagian nama atau artinya apalagi yang lahir mungkin yang asalnya Badawi, Badu itulah orang-orang yang hidup di padang pasir itu banyak. Sampai wahini masih ada pang ulun dangar itulah. Ngarannya itu ngaran binatang itulah. Jadi jar, ujar anu ada kawan bakisah itu di antara penyebabnya ketika anak mereka lahir, apa yang mereka lihat, apa yang mereka rasakan, mereka alami saat itu ngarani anak. Ya, kayak itu jar orang Arab Badawinya hidup di padang pasir, mereka nomaden. Nomaden itu berpindah-pindah tempat lah. Jadi kebetulan melihat burung taus, kira-kira tuh ngarani anak taus. Makanya ada jerbo, ada apa ngaran. Kalau jerbo sampai wahini itulah. Makanya ngaran itu telah pernah ulun kisahkan telah, ulun hanyar aja tahu setelah di Saudi itu Pahat itu ngaran singa atau macan itu Pahat, terus Basil, apalagi itu ngaran binatang tuh, sampean ngaran binatang. Pahat tuh ngaran binatang, ngaran macan atau apa tuh? Atau singa? Macan kayaknya. Pokoknya sejenis binatang, bos, ulun kada mahapal banar tuh huruf-huruf mananya tah. Nah, ulun ingat Pahat lah masyhur banar di Saudi itu, anu Basil, Basil mungkin kada banyak tuh, cuman ada beberapa orang ulun tahu ngaran Basil, saya ngaran binatang. Napa jar ulun ngaran pian jar, jaka bahasa kita dingarani Basil, ngarannya ingat nah. Asalnya Abu Abdillah, kada jar anakku ngaran, wahini ngarannya Basil. Tu ngaran jar anak dari singa kaitu kah jar sidin, menggambarkan kuat. Oh, perkasa ya itu. Ngaran Basil, soalnya ngaran binatang kan. Jadi alasannya tuh masih ada alasan tuh lah ya, kayak Pahat tadi. Ngaran paling masyhur di Saudi waktu ulun di sana telah itu dua paling masyhur, paling banyak orang Saudi, Pahat dan Khalid. Karena mungkin lahirnya mereka ketika dua raja tadi berkuasa, kira-kira kayak itu telah. Jadi kalau Khalid kan, Malik Khalid itu setelah Raja Faisal terbunuh tahun 75 ya, 75 aja ya. Naiklah Malik Khalid, Khalid bin Abdul Aziz bin Abdurrahman Al Saud. Khalid tuh udah uyuh jua, Pahat lah nang naik. Setelah Pahat bin Abdul Aziz bin Abdurrahman. Ulun sempat tatamu Pahat setahun. Ulun ke Saudi itu Raja Pahat masih hidup setahun, pintu meninggal, diganti Raja Abdullah. Abdullah kurang lebih 10 tahun diganti raja nang ada. Terus apa tadi? Bagian mana tadi? An Aisyah radhiyallahu anha qalat, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak membaca fi ruku'ihi wa sujudihi, pada ruku' dan sujudnya sidin, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli, sampai situ. Yata'awwalul Qur'an, itu ucapan Aisyah. Subhanakallahu, artinya maha suci engkau ya Allah, takdirnya jar usabbihu subhanaka, kita telah, karena subhana itu masdar dari kalimat sabbaha yusabbihu subhana, atau subhanalladzi asra, kata-kata tasbih. Dalam Al-Quran ya, anu apa, ada tujuh surah yang dimulai dengan tasbih. Tujuh surah. Tujuh surah. Ada nang tahu lah? Ada nang hafal, Guru? Ada. Jadi ada tujuh jar maksudnya anu ayat Al-Quran, surah Al-Quran dimulai dengan tasbih, tiga dengan fi'il madhi, dua dengan fi'il mudhari, satu dengan fi'il amar, sabbihisma rabbikal a'la, satu dengan tasbih. Surah Al-Hadid, sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Surah An-Nadir itu Hasyar, juz 28, surah kedua. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Kemudian sebelum surah Jumat itu, surah apa? Saf, surah Saf, Saf, Saf telah. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Tiga tadi fi'il madhi, fi'il mudhari surah Jumat. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardil malikil quddusil azizil hakim. Kemudian surah setelah surah Munafikun itu surah Taghabun. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Satu dalam bentuk fi'il amar ya tadi, sabbihisma rabbikal a'la. Satu lagi dalam bentuk masdar, yaitu, ada yang tahu? Ada yang tahu lah? Hafal nih sudah kira-kira, subhanalladzi asra bi'abdihi. Hafal tuh. Banyak nah hafal maksudnya masdar. Makanya wallahu alam tuh lah, anu tujuh tuh pas. Termasuk pian kalimat dalam Al-Quran istawa alal arsy itu tujuh kali itu terulang. Semuanyaan dalam tujuh tadi, tsummastawa alal arsy bunyinya enam. Bunyinya tsummastawa alal arsy. Ingatakan aja pian kalau baca kebetulan Ramadan lah, bila tetamu menanda ciri-ciri rahasia Allah tuh maksud ulun di situ, tsummastawa, kecuali surah Ar-Rahman. Kada salah, kecuali surah Taha. Kalau surah Taha, Ar-Rahmanu alal arsyistawa. Ayat 7 atau 6 itu. Ar-Rahmanu alal arsyistawa, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahtas tsara. Lima kalau ayat 5 itu dari surah Taha. Ala kulli hal, semunyaan kalimatnya tsummastawa alal arsy. Nah, kecuali surah Taha tadi, Ar-Rahmanu alal arsyistawa. Maksud ulun tujuh kali itu. Ada jua ulun pernah mendengar, tapi ulun cari salah pinanya. Kalimat sab'a samawat jar guru itu tujuh kali jar, tapi ulun pernah cari ya pang. Salah pinanya. Wallahu alam, mungkin ulun nang salah cari kalau kata-kata tujuh lapis langit sab'anya dah. Itu kan dalam Al-Quran hanya langit yang disebut tujuh lapis. Kalau bumi Allah kada pernah menyebut, Allah kada pernah menyebut dalam Al-Quran tujuh lapis bumi, sab'a aradin, kada ada. Adanya dalam hadis. Nah, kalau Quran ada beberapa sab'a samawat itu ujar dalam tulisan itu, itu tujuh kali terulang jar. Ulun coba cari, kada, ini salah pinanya. Salah pinanya, tahu ulun nang salah cari kala. Wallahu alam. Tapi kalau anu bumi, Allah tidak pernah menyebut kecuali memakai bahasa isyarat dalam akhir surah Talaq. Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mithlahunna. Mithlahunna apa artinya? Bumi pun tujuh lapis. Tapi Allah kada menyebut sab'a aradin. Dalam hadis banyak. Kalau tujuh lapis bumi banyak. Tapi maksud ulun, Allah kada menyebut bumi itu tujuh lapis, tapi dalam hadis banyak. Karena itu mengingkari langit tujuh lapis murtad, mengingkari isi Al-Quran. Jelas itu murtad. Kafara bil Quran itulah, kafara bima anzalallah. Tapi kalau mengingkari tujuh lapis bumi, ya kada sampai kepada murtad walaupun sudah fasik mendekati kepada itu jua, karena tidak ada memang dalam Al-Quran. Sama kayak masalah Isra Mi'raj. Kalau Isra disebutkan dengan jelas ayat pertama surah Isra atau surah Bani Israel, kan ada dua ngaran lah. Bahari ngarannya Bani Israel, ngaran surahnya tuh bahari Quran bahari tah. Bahari nang lagi kita Quran terbitan Indonesia nang sembilan lembar satu juz tuh kan ngarannya Bani Israel. Nah, terbitan wahini pinanya ulun lihat surah Al-Isra jar. Maksud ulun, kalau Isra disebutkan dengan nyata oleh Allah, mengingkari peristiwa Isra murtad, mengingkari Al-Quran. Tapi mengingkari Mi'raj beda, karena Allah tidak menyebutkan peristiwa Mi'raj secara langsung, tapi secara isyarat dalam surah An-Najm itu. Apa, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Itu kan isyarat kalau Nabi memang naik ke atas gitu. Cuman Allah tidak menyebutkan langsung. Ujar kayak itu tuh lah. Wallahu a'lam. Jar guru tuh lah, jar guru bahari itu. Taras. Jar arwah guru Ibad bahari, bahari ngarannya bila guru tuh guru tuh pang, arwah guru Ibad bahari nyambat. Kuitan guru Hasanuddin lah, berataan guru Ibad, guru Ibad ya kayak tahu nyambat bahari tuh lah. Kecuali guru Keraton, nah guru Keraton ujar nyambat kadada guru, nyambat guru Ijai itu kadada, mulai bahari itu. Tapi guru-guru lain basisih aja bahari itu pang. Termasuk Guru Ibad tuh, Guru Ibad dong ya. Guru Ibad. Asa anu, Guru Ibad ya. Padahal pimpinan besar Darussalam bahari itu. Artinya dihormati banar tuh, luar biasa. Wibawa sidin tinggi luar biasa waktu zaman itu tuh lah. Tara. Yang mana tadi? Nah, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, Allahummaghfirli, subhanaka, maha suci Engkau ya Allah, rabbana, wahai Tuhan kami, wa bihamdika, dan dengan pujian kepada Engkau, Allahummaghfirli, ya Allah ampunilah aku. Itu dibaca Nabi banyak dalam ruku dan sujud sidin. Ya, sampai situ nang dibaca adalah, jar Aisyah, yata'awwalul Qur'an, maknanya yamtathilu, mengamalkan perintah Allah dalam Al-Qur'an. Kaitu kurang lebih itu maknanya. Yamtathilu itu menjunjung, melaksanakan atau manggawi perintah Allah dalam Al-Qur'an. Dalam riwayat lain, Nabi membaca ini setelah turun surah An-Nasr. Surah An-Nasr apa bunyinya? "Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Perintahnya apa? "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir." Tiga perintah Allah di sana. Jar Allah kurang lebih makna bebas lah, kada terjemah, kada, ya artinya kurang lebih itu wallahu a'lam maksud dari ayat tadi, dari surah tadi. "Idza jaa nasrullahi wal fath." Apabila telah datang pertolongan Allah dan fatah. Fatah tadi penaklukan kota Mekah. Artinya hudah jaka anu, inti apa ijazah ujung atau jaka kita apa bahasa kitanya telah, artinya perjuangan yang paling penting lah dalam sejarah Nabi itu kan menaklukkan kota Mekah. Kalau sudah datang pertolongan Allah, Mekah sudah berhasil ditaklukkan, keluarga barataan nang di Mekah sudah masuk Islam, sambungannya, "Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja," dan engkau melihat manusia sudah berbondong-bondong masuk agama Islam, Allah menyuruh Nabi tiga, ya ini anunya. "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir." Baca tasbih, baca alhamdulillah, baca istighfar. Nah, ini dibaca Nabi setelah turun ayat tadi. Yang unik apa? Yang unik apa? Kalau di NU yang dibaca ketika ruku dan sujud apa? Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la. Muhammadiyah kada boleh itu. Ini nang dibaca. Muhammadiyah ini baca subhanakallahumma wa bihamdika Allahummaghfir. Bukan kada boleh, kada bahasanya telah. Nang dipilih gitu bahasanya, mungkin salah tadi ulun. Salah redaksinya, kada bagus bahasanya telah. Artinya nang dipilih ketika di ruku dan sujud dalam sekolah-sekolah, ya sekolah Muhammadiyah lah, artinya dalam pendidikan Muhammadiyah ini nang dipilih karena ini memang nang dibaca Nabi terakhir. Terakhir dalam arti sampai akhir hayat beliau yang dibaca ini, tasbih ini adalah banyak membaca dan dibaca terus mengamalkan perintah Allah kepada beliau dalam surah An-Nasr tadi. Sementara yang kita, kalau kita biasanya telah di tempat, di apa, sekolah-sekolah kita nang dipilih memang subhana rabbiyal azim telah tambah wa bihamdih, wa bihamdihnya riwayatnya tambahan telah. Artinya riwayat berbeda. Menurut Imam Abi Daud, ziyadah mungkarah jar, wa bihamdihnya tuh dhaif itu. Menurut Imam Abu Daud dalam Sunan Abi Daud, tapi yang bisa dilihat adalah apakah ketika ruku dan sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Yang ada nang masyhur, nang sahih itu subhana rabbiyal a'la sujud, subhana rabbiyal azim ketika ruku. Nah, tambahan wa bihamdih tadi boleh aja, kada masalah telah, cuman ya kita perlu tahu maksudnya. Jar Imam Abu Daud itu ziyadah, kurang lebih kalimatnya mungkarah itu nah. Jadi jar Imam Abu Daud itu lemah itu. Tapi karena ya sudah kita yakin barataan hadis lemah dalam masalah ini kadada larangan maamalakan itu lah, kadada larangan itu, kadada. Karena bukan menetapkan sebuah hukum atau menetapkan sebuah satu akidah misalnya, itu kada kawa hadis lemah. Menetapkan hukum atau menetapkan hukum dalam bidang akidah, fikih atau akidah sama aja dua-duanya adalah kalau menetapkan sesuatu pakai hadis dhaif kada kawa, kada kawa. Ujar Imam, ujar Syekh siapa ngarannya dalam Syarah Baiquniyah tuh. Apa ngaran kitabnya? Syekh Hasan Masyad, nggih, ada dalam situ, dalam syarah Matan Baiquniyah itu kan ada. Jadi kalau bidang anu kada kawa dalam hadis mestinya atau kada kawa mestinya. Tetapi jar guru dulu ketika belajar jua, artinya dalam mazhab empat itu hampir semua ada nang disimpulkan dalam fikih hadisnya tuh dhaif. Jadi anu aja, adil aja, seri aja tuh. Jadi dalam mazhab Syafi'i pun ada, mazhab Hambali pun ada. Nah, dibilang ketat tuh ada, ada. Ya, jujur aja tuh ada. Ada tuh nang lemah. Tapi kalau mereka sepakat, sepakat aja. Asalnya kayak itu tuh lah. Cuman dalam penerapannya, apakah imamnya atau ulama-ulama di bawahnya tuh lah. Bisa aja bukan dari imam mazhabnya. Itu jar sidin ada dalam keempat mazhab itu. dalilnya lemah tuh lah, dalilnya itu lemah tuh. Ya cuman nah, lemah tadi biasanya bukan sesuatu nang menyangkut halal haram, biasanya masalah sunat misalnya. Di antaranya tuh lah nang kita tahu mazhab Syafi'i, mazhab Hambali sama kayak Syafi'i, disunatkan membaca Bismillahirrahmanirrahim sebelum memulai wudu. Hadisnya tuh kan dhaifun jiddan. Ada dalam mazhab Hambali, ada dalam mazhab kita, sama tuh lah. Artinya menetapkan itu sunat, kalau berdasarkan hadis tadi sebenarnya kada kawa. Tapi kalau kita memakai hadis umum, itu bisa lagi lain pulang tuh lah. Hadis umum pang artinya setiap memulai sesuatu dimulai dengan bismillah, itu lain lagi kan. Tapi kalau memakai hadis nang itu, nang memulai wudu dengan bismillah secara khusus, artinya ada dalam mazhab Syafi'i, ada juga dalam mazhab Hambali. Ya, an maksud ulun kada jadi masalah tuh lah. Selama kada menyangkut mengatakan ini halal, ini haram, nah itu berat, kalau itu berat, itu ngalih tuh lah. Kada kawa tuh. Sehingga Imam Syafi'i sendiri kan ada sekitar 13 atau 14 beliau mengatakan, apa kalimatnya tuh, artinya ana aqulu bihi idza kanal haditsu sahihan. Kurang lebih itu redaksi ulun aja pang. Artinya kalau hadis ini sahih, aku berpendapat mengambil ini pang. Jakanya hadisnya sahih, jadi Imam Syafi'i menemukan hadis tadi kada sahih. Nah, dicarikan sanadnya oleh Imam Baihaqi, 13 itu dapat Imam Syafi'i, hadisnya sahih jar Imam Baihaqi. Berarti inilah mazhab Syafi'i. Itu Imam Baihaqi mencariakan, dicari karena Imam Syafi'i kan sidin ya artinya zaman itu mungkin hanya beberapa kitab hadis saja nang tersusun dalam arti dibukukan. Nah, Muwatta memang sidin hafal, tapi Muwatta kan kada mencakup seluruh hadis, masih banyak hadis nang kada tercover di kitab Muwatta kan gitu. Jadi sebagian besar hadis tuh sidin mendengar sampai kepada Imam Syafi'i jalurnya tuh dhaif. Nah, makanya sidin mengatakan ada 13, munnya kada salah ulun telah pernah membaca tuh. Ada sekitar 13 atau 14, jar Imam Syafi'i, jakanya hadis ini sahih, nah aku ini pang pendapat aku. Kayak bahasa kita kayak itu tuh. Nah, dicarikan oleh Imam Baihaqi, dapat, jar Imam Baihaqi, demi Allah hadisnya sahih dan inilah mazhab Syafi'i gitu. Makanya kalau ada istilah jar, setiap kita itu kita mestinya bersyukur, berterima kasih dengan ilmu yang luar biasa dari Imam Syafi'i. Sidin kita menjadi pengikut Imam Syafi'i. Kita berterima kasih kan oleh Imam Syafi'i itu. Tapi jar kalau Imam Baihaqi, mestinya Imam Syafi'i berterima kasih oleh Imam Baihaqi. Itu bahasa aja, Bang. Tidak ada satu kaul dalam mazhab Syafi'i kecuali dicarikan Imam Baihaqi dalilnya. Oh, itu sampai ada satu dalam Sunanul Kubra. Sidin mencarikan kan masalah termasuk satu fikih, satu masalah fikih yang ya cukup panjang lah perdebatannya, masalah membaca Bismillahirrahmanirrahim nyaring di dalam salat jahriyah. Kita kan nyaring kalau Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Tahulah Imam Baihaqi mencariakan sampai tatamu 100 hadis. 100 hadis banyak banar. Nang menjelasakan anu bismillah tuh baca nyaring. 100 toh, 100 hadis jumlahnya. Di Sunanul Kubra rasanya, Sunanul Kubra. Ulun kada baca langsung, Bang, cuman baca anunya aja toh, baca kesimpulannya toh. Tapi, nah, tak ada tapinya pulang. Artinya dicariakan oleh Imam Baihaqi, kada macam, kada gampang-gampang 100 hadis pakai sanad semuanya. Tapi jar Ibnu Rajab Al-Hambali dalam Syarah Sahih Bukhari, ngarannya Fathul Bari jua, cuma sidin kada tuntung mensyarahkan. Ngarannya Fathul Bari. Tapi Ibnu Rajab Al-Hambali kan jauh sebelum Imam siapa? Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Itu kan Fathul Bari jua ngarannya, cuman Ibnu Rajab Al-Hambali itu terdahulu jauh mengarang dan kada tuntung sampai Kitabul Janaiz kayaknya. Munnya kada salah Kitabul Janaiz. Ulun ada bisi nang tujuh jilid. Nya ada nang 12 jilid. Nah, ulun waktu mencari telah dan dibaca, ulun baca waktu baca Bukhari dibaca syarahnya itu oleh guru. Anu, karena itu nang tamurah, contoh karena itu. Jadi kenapa ulun memilih nah itu? Salah nang tujuh. Buka betahqiq di bawahnya. Oh, jalan bagus ini ulun pilih. Sekalinya jilid pertama sampai halaman 172, jilid sampai tujuh kada ada lagi tahqiqnya. Dibungulinya betul. Paham lah pian maksud ulun, ada catatan kaki di bawah tuh nah. Jadi ulun buka jilid pertama ada catatan kaki kan? Ulun ambil jar cukup aja jalan. Nah, itu kelarangan dan kebanyakan karena ulun masalah ngirimnya, biaya ngirimnya tuh kan jauh banar. Anu ngalih banar tuh mulai sana atau mulai Saudi, mulai Riyadh ke, kalau di mulai Makkah mungkin ternyaman ngirim barang, mulai Riyadh ngalih. Pian sakilo tadi lihat tuh di anggarnya paling murah tuh 11 rial sakilo. Mun kalau bilang habis di harga kitab, habis di ongkos kirim. Akhirnya ulun spekulasi, tawakal aja, kayak nang orang mengirim duit 1000 dinar aja tuh. Kayak apa caranya tahu pian ulun ngirim? Ulun kirim dari Riyadh ke Jakarta, ada ulun patuh anu tahuan. Patuhnya di telepon aja jua. Ulun kirim ke situ, ulun telepon jar ulun yang ngirim barang nah. Anu, bila sampai tolong kirim ke Banjar. Kena bayar di Banjar dari Jakarta. Alhamdulillah pin babismillah tawakkaltu alallah tu pang, jakanya dibuang orang tah atau dijual orang hilang buku ulun semuanya, kitab, barang semuanya lewat telepon aja temannya itu teh. Paksa membaca anu jurang tu apa ngarannya, papatin lah baca, bahimat membaca supaya jangan hilang nih. Kan ini kan ulun kirim ke ekspedisi di Jakarta. Ulun kada kenal jua ekspedisi itu, cuman tahu nomor teleponnya ada tah, diberi, ada nang memberi tah. Jadi alamatnya ulun tulis dua di dalam kargo dan ini banyak, guru ai, kada sebuting dua, banyak pengirimnya. Jadi bertahap supaya kada bertahap, bertahap ulun sampai empat lima kali kirim dah. Anu, ulun telepon jar ulun bila sampai tolong kirim ke Banjar alamat ini. Nah, kayaknya bayarnya di Banjar. Mulai Jakartanya, mulai Riyadh sudah ulun bayar. Itu murah. Tamurah jauh tah. Mungkin habisnya sekitar 4-5 rial lah sekilonya. Jadi betawakalan, tapi kalau langsung mulai Riyadh, nya minta 11 rial, larang banar. Alhamdulillah pang samunyaan sampai kan gitu. Jadi anu perlu kadang-kadang pakai nang ilmu 1000 dinar, ada kalau kisah membuat duit 1000 dinar di kayu tuh kira-kira perlu jua ilmu itu supaya sampai ja ke rumah tuh. Tapi sampai, alhamdulillah sampai pian di antara barang nang ulun kirim tuh. Apa ngarannya, lampu gasannya kawan ada membari pang langkar, lampunya tinggi, lampu gasan di meja tuh. Sayang betul dibuang, ulun kirim itu sampai jua selamat sampai rumah. Lampu gasan duduk di meja ada kala cuman ganal, luas, libar gitu, tinggi lampunya ulun kirim sampai jua kena selamat jua. Bini ulun membuat piring-piring selamat jua, kada pacahnya kan, alhamdulillah. Cuman betulisan pang artinya barang pecah belah tuh, tapi alhamdulillah artinya padahal Tuhan ke Jakartanya sudah tawakal Allah aja itu istilahnya lah, minta kejujuran antara ekspedisinya tuh aja, tapi jujurnya kirimnya ke Banjar, sampai Banjar teleponnya, tapi maambil pang di Banjar, maambil saurang tah, nya kada maantar ke rumah. Terus maksud ulun tadi yang kitab tadi itulah ulun ambil nah itu ulun lihat di jilid pertama aja, sakanya setelah halaman 170-an lah kurang lebih tah, sampai juz ketujuhnya ada lagi tahqiqnya sabigi huruf kada ada lagi, guru. Jadi rupanya mentahqiq kada tuntung diterbitakan deh kitabnya. Maksud ulun maaf lah, nah ulun kisahkan tadi kalimat Ibnu Rajab Al-Hambali dalam itu membantah, bukan, mengkantar istilahnya, merat gitu lah, mengkantar, membantah dalil Imam Baihaqi tadi. Apa jar Ibnu Rajab ini, asal kita tahu aja tak apa-apa, bagi kita itu sudah lebih dari cukup dalil. Jar Ibnu Rajab Al-Hambali, 100 hadis tadi imma sahihun ghairu sarih wa imma sarihun ghairu sahih. Pahamilah, artinya hadisnya sarih, bismillah benyaring tapi kada sahih, atau hadisnya sahih tapi ghairu sarih. Nah, itu bantahan Ibnu Rajab Al-Hambali. Ya kita kada jadi masalah, cuman maksud ulun sekedar anu tah, sekedar ya kayak itulah biasa dalam fikih biasa itulah. Artinya mereka masing-masing jakanya sejaman adalah insya Allah mereka kada bahual jua tuh. Artinya pernah ada kejadian sekali ya telah, artinya di antara ulama, tapi ini ulama Saudi pang, tapi kada apa-apa, kisahnya bagus untuk kita adalah Syekh yang kita nang syekh nang terkenal banar tapi kada semazhab kita tuh, Nasiruddin Albani, pian tahu aja lah nang ahli hadis tuh. Beliau menyimpulkan bahwasanya sembahyangnya, sembahyang tarawihnya para sahabat yang diimami oleh Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu itu sembahyangnya tuh 11 rakaat, delapan tarawih, tiga witir. Itu kesimpulan Syekh Nasaruddin Albani. Menurut sebagian riwayat, riwayat kakawanan aja pang tuh lah, mungkin dhaif jua tuh riwayatnya. Artinya sidin diampihi di Madinah gara-gara itu tuh. Sidin kan dosen di Madinah tuh, di Jamiatul Imam. Mungkin ayahanda pernah terdapat pengasuh, mungkin terdapat tuh. Zaman itu masih maajar kayaknya. Zaman sidin di Madinah tuh masih maajar. Kan zaman itu Syekh Muhammad bin Ibrahim kayaknya masih hidup. Mufti sebelum Syekh bin Baz, Syekh bin Baz, Nasiruddin Albani itu maajar di Madinah zaman ayah abah pengasuh tuh. Maksud ulun maaf, karena fatwa itu ujar sidin diampihi maajar di Madinah. Karena Mekah Madinah pada zaman itu dari zaman dahulu kala atau aja tuh lah sampai zaman terakhir sebelum corona itu kan 20 rakaat. Tarawih di Mekah Madinah itu 20 rakaat. Berubahnya ketika corona semalam, jaihatu corona itu menjadi delapan rakaat, jadi 11 lawan witir. Setelah tuntung corona sampai hari malam tadi, sampai dua malam sudah, itu 10 rakaat, 13 lawan witir. Mekah Madinah, nah ini sudah tahun ketiga ini, tahun ketiga nah, imbah ampih corona. Munnya kada, ya tahun ketiga aja. Anu, jadi 10 rakaat tarawihnya, tiga rakaat witirnya. Nah, ini nih, Mekah Madinah sama. Iya, yakin, yakin lalu mengikuti beritanya. Anu, dan ini tahun ketiga kayaknya. Imbah ampih corona, ketika corona itu kan itu delapan tambah, termasuk kisah anu Guru Sukri, Guru Sukri anu. Nah, nang di anu itu Makkah Madinah aja. Kalau selain Makkah Madinah itu sebagian besar itu dari dulu delapan tambah tiga witir 11. Di luar Makkah Madinah, Masjidil Haram lawan Masjid Nabawi itu termasuk di parak rumah ulun tuh ya delapan tambah kaina tiga. Cuman kaina bedanya ketika mulai malam 21 sampai akhir Ramadan itu delapan pulang kaina. Delapan pulang tuh. Nah, tapi sama guru ai, walaupun delapan, sebagian besar masjid di Riyadh nang ulun tahu tuh lah, anu itu sebagian besar itu samalaman ya sejuz. Tetap sejuz delapan rakaat. Nyamanan 20 kalau sejuz daripada delapan. Jadi artinya kan kalau delapan rakaat sejuz berarti dalam sarakaat itu tahan dua lambar atau parak? Dua lambar. Lapah pian, lapah, lapah lah, maaf lah bahasanya tuh lah. Kita kada terbiasa lawas tuh sembahyang. Kecuali kalau kita coba di pondok kena lah. Sejuz malam. Qurannya ada aja mana? Qurannya ada aja. Maksud ulun maaf tuh lah. Jadi kalau nang ulun ingat tuh ketika di Makkah Madinah malah lebih khusyuk tuh lah. Artinya kada sampat lapah banar kita, sahalaman aja. Ruku kaitu kalo sarakaat dua halaman, salambar kaitu kalo 20 rakaat, sejuz 10 halaman, 10 lembar atau 20 halaman. Kalau nang delapan rakaat itu berarti sekitar dua lembar, kurang-kurang dikit lah sarakaat ya kalo, ini delapan rakaat aja. Malah di parak rumah ulun, parak aja, cuma ulun kada pernah pang ke situ tuh lah. Handak aja tuh kada sampai. Itu ada nang tiga juz samalaman. Jadi satu Ramadan itu tiga kali khatam tuh kan ada. Delapan rakaat tuh kira, delapan rakaat. Jadi, buh, luar biasa. Sampai yang terakhir tuh masihnya. Terakhirnya dia jadi tahu tadi anu imamnya itu atau ya pengurusnya atau imamnya jua, aku kada tahu persis, coba ditakoni oleh guru ketika di pengajian ngaji Bukhari ini jua. Masih lah jar sidin tiga juz semalaman, masih jarnya. Jadi sebulan Ramadan itu tiga kali khatam. Tapi delapan, tetap delapan rakaat. Hah? Semalaman? Itu lebih hebat lagi. Hah? Oh, malah tatam. Sampai sahur, wah itu luar biasa itu. Nah, kita coba ini sekali di pondok kena nah. Nah, Ustadz kena imamnya. Qurannya ada aja. Nah. Allahumma sholli ala, ujar, ujar. Di Suriah hanyar tadi, hanyar aja pang, anu, itu lebih anu lagi, lebih luar biasa lagi mengikuti, ya, kayak apa lah. Pertama kali sejak runtuhnya rezim Bashar al-Assad, jar kayak itu beritanya adalah anu salat di Masjid Damaskus itu, salat witir kayaknya. Ulun kada ingat, cuman sarakaat khatam Al-Quran samalaman jua, sarakaat aja. Nya kan ada riwayat dari Sayyidina Utsman itu, beliau menghatamkan Quran dalam sarakaat, jar, ada riwayatnya itu, dan riwayatnya sahih itu dari Utsman bin Affan radhiyallahu. Mereka mengamalkan itu, artinya mulai rezim Al-Assad sekitar 30-40 tahun dari abahnya kan, dari Hafiz Al-Assad sampai Bashar Al-Assad, itu kada kawa lagi mereka sumbayang aja ngalih itu. Anu, pertama kali jar menghatamkan dalam satu rakaat, kayak itu beritanya tah. Melihat videonya sekilas. Nah, itu sarakaat luar biasa lagi. Mengikuti riwayatnya, Pak, ya sekali dalam sekian tahun tuh lah, cuman lebih luar biasa lagi, lebih luar biasa lagi. Ya artinya kita kada membayangkan lah, cuman karena itu sembahyang sunat, bisa bila asa kalapahan duduk, boleh duduk, boleh kalau guru lah. Sembahyang sunat boleh kalau duduk, boleh apa kalau asa lapah, karena bila pina imam itu bila lapah duduk kalau boleh, maksudnya secara fikih kan sembahyang sunat boleh duduk kayak itu kalau bacaannya tah. Nabi pun ketika sidin sudah mulai uzur, salat tahajud sidin, sidin duduk. Lalu jar Aisyah, anu sidin berdiri lagi ketika masih tersisa sekitar 30 ayat. Kayak itu bunyi hadisnya tuh kan. Hanyar sidin berdiri, hanyar ruku kayak itu. 30 rakaat itu sama kayak surah Muluk tuh 30 ayat, 30 ayat. Berdiri sidin, artinya nang duduknya tuh lawas lagi tuh berarti. Lawas banar. Kita lanjut, maaf lah. Kisah apa tadi, kelawasan, kepanjangan kisahnya. Masih ada waktu, hanyar jam 6 kurang dikit. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad tadi lah. Ya, nah, ulun kisahkan ti belum tuntung. Sedikit lagi lah kisah tadi. Jadi sidin menulis, Syekh Albani tadi menulis buku kayak itu tadi, dibantah oleh Syekh Mahmud At-Tuwaijiri ngarannya. Oh, termasuk ulama besar di Saudi, di Riyadh, sidin di Riyadh diamnya. Jadi sempat empat lima kali buku tuh guru, perang buku tuh berdua tuh. Dan kasar, katanya kasar dah, dan Syekh Albani terkenal kalau sidin kada sependapat tuh bahasanya kasar banar, kasar banar. Anu, dilawan oleh Syekh Mahamud ngarannya, Hamud At-Tuwaijiri. Jauh kada ulama besar jua pang lah di Saudi, kada masuk tuh. Cuman sidin penulis produktif. Ulun banyak bisi kitab sidin, karangan sidin dah. Anu, ada salah satunya nang paling ganal lah, Ithafu, judulnya apa ya? Ithaf tiga jilid, itu nang paling ganal tuh. Ala kulli hal, maksud ulun handak ulun kisahkan, terjadilah perang buku dengan bahasa yang sangat kasar. Ternyata qadarallah, Syekh Albani ini datang ke Riyadh saruan pengantinan. Tadapat berdua bamusuh ini, tadapat sampuk dihadang orang, kaya apa dah mesti batampar nih. Nah, karena kasar banar, bahasa kitab tuh kasar. Kalau Syekh Albani pian, kalau pian baca lah di buku sidin mana aja, bila sidin menyerang seseorang tuh bahasanya, anu, ampun lah, minta ampun lah bahasanya tuh. Ya, terlepas kita setuju atau tidak, terlepas dari ini dan itu, tapi bahasanya tuh menurut budaya kita kada bagus lah. Menurut budaya kita. Ala kulli hal, anu, tadapat, sakalinya tadapat baragap sakalinya. Baragap kaya orang Saudi tuh, baragap lah. Jangan cup-cup tuh suara, bisa mendengar orang Saudi baragap lah. Nya kedengaran cupnya tuh. Nah, jar. Nya pipi aja pang. Kaya kita jua pipi kan Indonesia udah banyak tuh pipi Belanda. Cuma bunyinya tuh nang kita kadada, Indonesia kadada. Ya. Bunyinya tuh. Nah, kalau maksud ulun, anu, sakalinya akrab banar, kadada nang bakalahi apa-apa tuh. Itu tuntung, anu, di pengantinan, ke rumah pulang, ke rumah Syekh Ahmad At-Tuwaijiri. Bakawan banar sakalinya. Padahal di buku bakalahi banar. Maksud ulun kembali kepada masalah apa tadi? Perbedaan tadi, itu biasa aja tuh lah dalam, apa ngarannya, dalam keilmuan biasa aja. Cuman ya ada yang menggunakan bahasa halus, ada yang menggunakan bahasa memang cukup kasar tuh. Itu aja mungkin bedanya. Termasuk ulama yang kada pernah menggunakan bahasa kasar dan selalu dengan bahasa halus kepada nang berbeda, ya Imam Nawawi. Pian baca aja Nawawi, baik buku sidin nang taganal adalah kada pernah sidin menggunakan kata-kata kasar kepada nang sidin berbeda pendapat tuh. Paling ya sidin, "Hadzal qaulu dhaifun jiddan," jar. Paling kaya itu aja, kada pernah kata-kata kasar. Sebagian dari itu tadi ada nang paling, ada nang kasar bahasanya. Termasuk nang paling kasar, ya, guru-guru ulun tuh lah, artinya menasihati kalau talabatul ilmi kada usah membaca itu pang kalau terpengaruh, yaitu Al-Muhalla karangan Ibnu Hazm Al-Andalusi itu, Az-Zahiri itu. Itu pian jangan, sebaiknya kalau ya, santri, kalau bahasa kita adalah penuntut ilmu, kurang bagus membaca itu. Walaupun, oh, tepacul. Walaupun isinya bagus, ilmu adalah, dan sidin tidak menyebutkan satu kaul kecuali menyebutkan, apa ngarannya, dalil dan apa ngarannya, para ulama salaf yang berpendapat seperti itu. Tetapi ketika berbeda pendapat, bahasanya kasar banar, kasar banar itulah. Sampai sidin pernah mengutani, sekadar contoh aja tuh. Sebaiknya jangan, kada usah dibaca. Maksud ulun ya banyak aja kitab lain lah. Kebetulan kitabnya juga mazhabnya Zahiri, kada mazhab nang di luar dari mazhab empat tuh. Walaupun guru sidin Abu Amr Ibnu Abdul Bar tuh kan guru sidin tuh, pengarang At-Tamhid, Istidhkar, Syarah Muwatta tuh. Guru sidin Maliki, tapi sidin mazhabnya Zahiri. Maksud ulun, karena isinya juga pertama mazhab Zahiri, tetapi bahasanya tadi yang kada sopan, menurut kita kada bagus tuh lah. Sampai ada satu kata-kata, ini contoh aja lah, sidin kada sependapat dengan seseorang, dan itu ulama besar, ulama, bahkan kadang-kadang ulama imam mazhab empat. Apa bahasanya? "Hadza rajulun adallahullahu fi ilmih." Apa artinya? Oh, kasar banar itu. "Hadza rajulun adallahullahu fi ilmih." Bahasanya itu kasar banar, itu kasar banar. Cuman kaya itu tuh gayanya. Nah, itu jangan tuh lah. Ya, tapi ada ulama nang kaya itu tuh ada tuh lah. Jangan dituruti, ya, itu aja tuh lah. Nya termasuk, apa kalau bahasa guru ulun? Kan ingat nah, Muhalla itu kan 17 jilid, 13 jilid. Kalau pian mano lihat kitabnya nang asli 13 jilid. Ulun baisi nang sejilid saja, Pak. Karena takutan tadi waktu nukar tuh. Jadi anu, kalau kada kawa membawa, jadi nukar nang sejilid, nang hurufnya halus banar. Cetakan Baitul Afkar Ad-Dauliyah ngarannya. Bila nang baca ulun pakai kaca balur. Kaca balur. Anu, ada nang dicari tuh kaca balur mencari. Kada kawa baca, kada kawa. Mata normal aja sakit, apalagi mata sudah bamata ampat. Terus. Mata empat lah. Terus babul mukthi baina sajdatain, bab berdiam di antara dua kali sujud. Nah, kita taruh saja. Munnya sudah rancak taulang, kita kawa balaju adalah. Wa bihi ilaihi qala haddatsana Abu Nu'man. Abu Nu'man tadi Muhammad bin Fadl As-Sadusi. As-Sadusi anu kabilahnya Abu Hurairah. Qala haddatsana Hammadun, nang tadi jua Hammad bin Zaid bin Dirham tadi. Hammad bin Zaid bin Dirham an Ayyub, Ayyub bin Abi Tamimah As-Sakhtiyani, an Abi Qilabah Abdullah bin Zaid Al-Jarmi atau Jurmi, Jarmi kalau. Anna Malik bin Al-Huwairith, bahwasanya Malik bin Huwairith radhiyallahu anhu ini nang rancak ulun ulang-ulang. Sidin ini nang meriwayatkan hadis yang berbunyi sallu kama raaitumuni usalli, dan beliau juga satu-satunya sahabat yang menyebutkan secara langsung tentang sunatnya duduk istirahat di dalam sembahyang. Jadi riwayat lain kadada. Maksud ulun kadada tadi nang masyhur tu lah, enggak, nang kada masyhur ada dalam beberapa riwayat, tapi nang masyhur menyebutkan secara tegas masalah duduk istirahat di rakaat pertama handak naik rakaat kedua atau rakaat ketiga handak meneruskan rakaat keempat, sidin aja. Kadada nang lain. Tapi secara langsung dalam arti sarih itulah bahasanya tuh. Kalau nang isyarat atau tambahan dalam riwayat ya ada. Ujar siapa, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Muhammad bin Ismail As-San'ani dalam Subulus Salam syarah Bulughul Maram tu sidin menyebutkan selain riwayat Malik bin Huwairis masalah duduk istirahat, beliau menyebutkan ada beberapa riwayat lah. Tapi beberapa tadi ya julun tadi kada masyhur kaya itu aja. Jadi mungkin ada tapi ya kada semasyhur Malik bin. Tapi kalau kalimat sallu kama raaitumuni usalli itu sidin aja dan adanya dalam Bukhari itulah. Qala li ashabihi, berkata kepada sahabat-sahabatnya, maksudnya murid-muridnya lah, kita bisa artikan gitu. Karena murid ini mereka bukan sahabat gitu lah. Di mana nah dari hadis, dari ucapan Maliknya radhiyallahu anhu. Ala unabbiukum salata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maukah ikam kuhabarkan? Ala, apakah tidak? Itulah maksudnya, hakunlah ikam, unabbiukum, kuhabarkan lawan bubuhan ikam salatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kayapa Nabi sumbahyang? Qala, berkata ia, ia di sini Abu Qilabah tadilah. Qala di sini Abu Qilabah. Wa dzaka fi ghairi hini salatin, dan itu sidin handak mempraktekkan sembahyang di hadapan murid-muridnya tadi bukan di waktu salat. Jadi ya pakai praktek sembahyang itu aja telah. Sidin mencontohakan kayapa Nabi sembahyang di hadapan murid-murid sidin. Ujar Abu Qilabah nih. Faqama, lalu sidin berdiri. Biasa takbiratul apa, berdiri tegak dulu, summa raka'a, artinya baca, disingkat sinilah, baca Fatihah dan seterusnya. Summa raka'a, ruku. Fakabbara, membaca takbir, ruku tadi baca takbir Allahu Akbar. Summa rafa'a ra'sahu, kemudian mengangkat sidin kepala sidin, i'tidal. Faqama hunayyatan, lalu ia berdiri hunayyatan, ya sebentar atau beberapa waktu lah hunayyatan dulu. Summa sajada, kemudian sujud. Summa rafa'a ra'sahu hunayyatan, sama aja, kemudian sidin mengangkat kepalanya sebentar. Tapi jar dalam riwayat lain ada summa sajada summa rafa'a, tapi nang di nuskhah masyhurah ingin situ aja. Fasalla salata Amr ibn Salimata syaikhina hadza. Jar Abu Qilabah, maka salat ia, ia Malik bin Huwairis tadi, seperti salat, salata maksudnya kasalati, seperti salat Amr bin Salimah, guru kita nang ini nah. Amr bin Salimah ini mungkin pian ingat hadisnya di awal-awal itu, kisah sahabat nang menjadi imam ketika umur sidin 6 atau 7 tahun. Ini orangnya di awal. Jadi anu, kisahnya kada apa-apa ulun ulangi lah. Jadi kan rumah sidin itu, kampung sidin itu antara Mekah dan Madinah. Ringkas kata, ketika orang-orang Arab berbondong-bondong nang dikisahkan dalam surah An-Nasr tadi masuk Islam, datang ke Madinah, termasuk kabilahnya Amr bin Salimah ini datang ke Madinah, kebetulan abah sidin nang ke Madinah tadi. Ringkas kata, masuk Islam, Nabi memberi arahan, nasihat, jaka kita belajar parukunan singkat nih, pesantren kilat, Di antara petunjuknya وليؤمكم atau apa وليؤمكم apa tuh, أحفظكم لكتاب الله kaya itu maksudnya tuh lah, kada bunyi hadisnya, kada hafal ren, kada ingat lah. Jar Nabi, anu, dirikan salat lima waktu dan nang menjadi imam nang pambanyaknya hafal Al-Quran, kaya itu petunjuk Nabi. Buliklah nang abah Salimah, nang abah tadi Salimah bulik ke benua, artinya berislam kita berataan sakampungan. Jar Nabi, jar nang menjadi imam sembahyang lima waktu nang pambanyaknya hafal Al-Quran. Hanyar sakampungan masuk Islam, siapa nang hafal Al-Quran? Tinggal qul huwallah gin. Amun ada nang hafal, ini hanyar masuk Islam. Dicari-cari, sekalinya Amr bin Salimah banyak din hafal Quran. Hafal din Quran. Padahal hanyar masuk Islam. Nah, itu maksudnya. Jadi sidin jar jadi imam mulai kejadian tadi sampai akhir hayat sidin Amr bin Salimah ini jadi imam di kampung sidin dah. Ya nang kisahnya jar jadi imam tuh sidin umur 6 tahun, 7 tahun. Anu, rahatan sembahyang bibinian bajinguk. Malihat bajunya tabuka sini nah belakang, baju kada bisi baju kalau bahari. Jar bibinian jar di belakang kaya itu kisahnya deh, ada di Bukhari di awal telah, di awal pokoknya kisah nang masalah sembahyang dah. Jar buhan bibinian, jaka pang tukarakan baju nih imam kita, masa imam bajunya memberi maras, lalu batuturuk urang sakampungan manuarakan baju gasan Amr bin Salimah. Jar sidin, jar Amr bin Salimahnya radhiyallahu anhu, artinya paling bahagia dalam hidupku pertama kali ditukarakan urang baju itu tuh. Karena jadi imam tukaran baju, tapi imam sini kada tukar baju lah, kada, kada banyak soalnya guru. Ya maaf tuh kisah aja telah. Anu, cuman ada masalah, ulun pernah membaca di referensi di biografi sidin nang jadi perdebatan, sidin sempat pernah batamu lawan Nabi apa kada? Itu memang kada ada ittifaq para ahli sejarah. Amr bin Salimah ini tadi. Karena sidin itu belajar sembahyang kan dari abah sidin. Abah sidin bertemu dengan Nabi. Sidin masih kakanak dan sidin kada di Madinah diamnya, di perkampungan antara Mekah dan Madinah. Nah, itu nang ada perdebatan tuh. Cuman kalau sidin hidup di masa Nabi, ya sidin jadi imam di masa hidup Nabi, sepakat ulama hadis gitu, ulama sejarah. Tapi sidin sempat bedapat Nabi kada? Karena kan abah sidin waktu datang ke Madinah itu di masa akhir-akhir Rasulullah SAW, sudah masa akhir, sudah masa terakhir. Itu benarnya ada perdebatan, ada ya biasa ada khilaf tuh lah. Dan itu banyak aja. Banyak maksud ulun sahabat nang kaya itu tuh banyak. Sehingga dalam kitab Al-Isabah fi Tamyizi Sahabah, ngaran kitab karangan Ibnu Hajar Al-Asqalani, itu ulun ada bisian itu hadiah tuh, hadiah artinya diberi urang tuh. Jadi ulun sempat dapat nih kisah lain lah. Waktu jadi ketua Rabithah Alam Islami, Doktor Abdullah bin Abdul Muhsin At-Turki. Sidin terkenal waktu sidin jadi mudir Jamiatul Imam, rektor Universitas Imam Ibnu Saud yang di Riyadh itu. Sidin bisa mamandiri para raja, anu, pangeran-pangeran nang sugih-sugih itu supaya menginfakkan hartanya untuk mencetak kitab. Itu sidin luar biasa. Sehingga salah satu kitab nang lewat sidin dibiayai oleh para umara, para pangeran-pangeran di Saudi itu, yaitu Isabah tadi dapat tuh. Itu cetakan, artinya lewat Doktor Abdullah bin Abdul Muhsin At-Turki ngaran sidin, anu, kada ingat ulun tapi pangeran siapa nang membari. Tapi nang paling ganal ulun dapat hadiah itu Musnad Imam Ahmad. Itu dananya dari Raja Fahad, waktu Raja Fahad masih raja, itu lewat Doktor Abdul Muhsin, Abdullah bin Abdul Muhsin At-Turki tadi. Pian tahu lah kitabnya berapa jilid tahqiq, anu, cetakan Ar-Risalah, Suria atau Lebanon tuh, Suria kayaknya, atau Yordania, anu, tahqiq, anu, Syuaib Al-Arnaut. Sudah hanyar aja pang meninggal itu, dan kawan-kawan gitu banyak timnya. Itu pian kitabnya tuh tahu lah 52 jilid. 52 jilid itu paling ganal, paling banyak bisi kitab nah itu tuh 52 jilid Musnad Imam Ahmad. Jadi kayak syarah di bawahnya tuh, kayak syarah tuh lah. Jadi Musnad Imam Ahmad tuh pian nang sajilid ada ulun bisian, nang sembilan jilid ada bisian, nang ampat jilid ada jua, nang 52 jilid ada jua bisian. Tapi alhamdulillahnya ulun tuntung kalau Musnad Imam Ahmad, tuntung belajar tuh, walaupun ya biasa aja pang sekali kadang-kadang kada hadir tuh, cuman tuntung ulun belajar. Tapi belajarnya kayak belajar, kayak membaca apa aja orang tuh. Tut, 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 ya tukang bacanya bisa 100 hadis sekali duduk. Jadi kecuali anu ada nang ngalih hanyar gurunya menerangakan, nang membaca lain guru jua, murid jua membacakan telah gurunya menjaga kayak itu, nah kami menjaga jua. Ada dua tiga hadis nang dua kalimat nang mungkin anu garib gitu, hanyar sidin menjelaskan sedikit. Tapi sisanya bocor. Jadi aku kada bedabit jua kitabnya tuh, biar tamat kada bedabit jua. Kada bedabit jua. Cuman pernah mendengar tuh. Artinya mendengar dari kitab itu, kebetulan guru membaca kitab itu jua. Maksud ulun nang dipegang sidin dah oleh Doktor Abdurrahman bin Salih Al-Haji ngarannya. Ketika sidin dosen Jamiatul Imam, dosen hadis. Ketika Saudi mulai berubah, paham aja pin lah, ingin situ aja kalimatnya. Sidin langsung mengambil pensiun dini. Dan setelah itu kada kawa dicari lagi, menghilang. Malainkan dari dunia. Jar ulun takoni orang dekat sidin, mana si anu? Oh, pindah ke Mekah jar. Anu di mana jar ulun sambat ini? Anu kawa lah ditelepon jar, kada kawa telepon jar. Kada kawa telepon, padahannya oleh murid dekat sidin dah. Tangan kanan sidin dah, anu pas ada terdapat lagi di Riyadh, nya dosen di Riyadh, ulun mengaji ada sidin. Bukhari, Abu Daud, Tirmizi lawan itu tadi Musnad Imam Ahmad, nang tuntung Musnad Imam Ahmad aja pang. Nang lain kitab lain tuh ada kitab fikih, kitab apa ada jua. Apa jar kita uzlah sidin. Kada ada lagi, kada kawa lagi. Kada kawa keluar lagi pinanya. Terus maaf untuk kisah lain. Apa tadi nang ulun kisahkan? Teruslah, kada ingat lagi nah, ulun kisahkan tadi. Doktor Abdul Muhsin At-Turki itu wahini sidin anu mustasyar, jadi kaya penasihat raja tuh ini. Jadi rumah sidin jar, rumah sidin itu komplek. Jadi di Riyadh itu ganal komplek itu. Anu nang bakisah ulun supirnya, supirnya pernah tapi bi umrah gitu nah. Jadi bakisah banar. Anu rumah sidin batatai aja tuh ampat, ampat tuh artinya ampat tuh. Ampat buah rumah artinya ampat tuh, paham pian? Ampat buah rumah. Jadi bakumpul aja semuanya tuh. Anu masing-masing ampat buah rumah. Jadi komplek bapagar. Anu itu rumah sidin kalau sore tuh jar lari din sampai tuha tuh masih aja lari olahraga din. Olahraga din tiap anu Doktor Abdullah bin Abdul Muhsin At-Turki ngaran. Dapat anu tuh, dapat apa jar urang tuh, dapat berkahnya, dapat berkah sidin. Apa anu mangkisahan Isabah tadi ulun tadi lah. Dalam kitab Isabah fi Tamyiz Sahabah, sidin menyebutkan nama sahabat di situ kurang sedikit dari 12.000. Dari 12.000 tadi, pian kalaupun membaca tuh bisa aja salah kaina baca. Jadi setiap nama itu terbagi kepada empat. Jadi kalau pang tabaca membaca tuh lah, jadi bagi empat. Pertama kibarus sahabah. Nang kedua nang ijma ulama Abu Bakar Umar misalnya sahabat. Ada nang kedua anu apa ngarannya nang sigarus sahabah. Artinya bertemu Nabi mungkin sekali dua kali berdapat Nabi kan sigar sahabah lah dianggap. Nang ketiga yang mukhtalaf, artinya orang tuh sahabat tah atau bukan kah? Tapi nang rajih dia adalah sahabat, itu ketiga. Bagian keempat nang mukhtalaf jua, nang rajih dia bukan sahabat. Jadi ada nang keempat tadi cukup banyak tuh lah. Artinya ngaran misalnya Muhammad bin Ibrahim misalnya. Bisa ada pada bagian pertama ngaran nang sama, bisa ada pada bagian terakhir, bisa adalah. Jadi kita mencari mungkin kadada, oh, padahal kita salah buka, salah buka. Jadi kitabnya terbagi kepada empat tadi, anu qismul awal, sani, salis, rabi, nah itu. Itu maksud ulun, nah, ulun maksudkan tadi ada di antara bagian tadi anu orang-orang yang diperdebatkan apakah sahabat atau bukan, ada nang memang rajihnya sahabat, ada nang bukan sahabat. Menurut kesimpulan Ibnu Hajar, Ahmad bin Ali bin Hajar Al Asqalani, dan beliau dianggap orang nang paling mengerti masalah biografi ulama-ulama Islam nang terakhir. Itulah setelah sidin kada ada lagi. Kada ada lagi nang sealim kaya sidin tuh maksudnya. Kalau sebelumnya ya itu lain kisah itulah. Tapi setelah sidin kada ada lagi sekaliber beliau, dalam arti a'lamun nasi bit tarajum. Orang nang paling paham, paling hafal masalah biografi ulama-ulama Islam dari zaman sahabat sampai zaman sebelum sidin dah. Ya apa tadi Mas Baik mana tadi? Terus dulu lah. Masih ada, cukup waktunya dikit lagi. Qala ayo sampai tadi Syaikhina tadi ulun kan mengisahkan Amr bin Salimah tadi Syaikhina hadza ujar Abu Qilabah. Qala Ayyub, Ayyub As-Sakhtiyani, Ayyub bin Abi Tamimah As-Sakhtiyani, kana yaf'alu syai'an lam arahum, nih garis besarnya nang ulun sampaikan di awal tadi. Kana yaf'alu syai'an adalah ia Malik bin Huwairith. Yaf'alu syai'an, melakukan sesuatu, lam arahum yaf'alunahu, aku belum pernah melihat mereka, mereka sahabat atau tabi'in, yaf'alunahu, melakukannya. Jadi kada pernah aku melihat orang lain melakukan itu. Nah, sini kana yaq'udu fis salisati, pian apa bacaannya? Warrabi'ah kah atau apa? Hah? Warrabi'ah. Kira-kira kayak apa, Mak? Au, nah, makanya ada dua riwayat tadi. Pun ulun والرابعة. Jadi baca dulu. كان يقعد في الثالثة والرابعة. Kalau pakai waw maknanya كان يقعد في آخر الثالثة وأول الرابعة. Munnya pakai waw, munnya kada pakai a, mun kada pakai au, munnya pakai a huruf ataf. Berarti maknanya di akhir rakaat ketiga dan di awal rakaat keempat. Tapi yang masyhur riwayat Abu, ulun catat sini nah, Abu Dzarrin Al-Harawi, Abul Waqti, Ibnu Asakir, riwayat Asili pakai waw. أو الرابعة، أو الرابعة tadi. Jadi dapit aja mungkin mun handak mendapit وفي رواية, bukan pada nuskhah kada. Memang riwayat dari Imam Bukharinya ada dua riwayat maksudnya. Jadi murid-murid Imam Bukhari walaupun bukan murid langsung itulah. Ya tadi ulangi, Abu Dzarrin Al-Harawi, Ibnu Asakir, Abul Waqti Al-Asili itu bunyinya أو الرابعة atau di rakaat yang keempat. Nah, kalau au memang lebih gampang aja, berarti nang sahih adalah di akhir rakaat yang ketiga. Itu tadi beliau duduk. Nah, itu duduk istirahat tadi. Makanya jalan tadi kata-kata Ayub As-Sakhtiyani tadi ulun kira sudah jelas. كان يفعل شيئا لم أرهم يفعلونه. Dia melakukan sesuatu yang aku tidak pernah melihat mereka melakukannya. Artinya kadada nang melakukan itu selain siapa tadi? Amar, siapa? Malik bin Huwairis. Tetapi tadi dari atas tadi kalau kita bicara jar ucapan Abu Qilabah, sembahyangnya sebenarnya mirip seperti Amar bin Salimah. Berarti ada dua sebenarnya. Kita cuman nang baucap langsung dan mempraktikakan langsung di hadapan murid-muridnya yaitu Malik bin Huwairis tadi. Tapi ulun ulangi tadi, kalau memang pakai waw itu ada dalam riwayat itu ada, maksud ulun sekali lagi maknanya في آخر الثالثة وأول الرابعة. Kayak itu tuh, artinya di akhir rakaat ketiga dan di awal rakaat keempat. Karena itu kan nyela sela tuh. Kan kita akhir satu rakaat apabila ketika sujud kedua kan habis rakaat. Sebelum, ketika berdiri rakaat berikutnya, nah antara itu tadi duduk, antara duduk istirahat tadi, makanya tadi di akhir rakaat ketiga dan di awal rakaat keempat bisa adalah, cuman riwayat yang lebih masyhur pakai au tadi mungkin lebih gampang maknanya, artinya syak dari rawi meriwayatkan apa adanya nang beliau ingat karena mungkin ragu-ragu, tapi jelas yang dimaksud adalah pada akhir dari rakaat yang ketiga. Kemudian قال, berkata ia, ya, kayak ini, kalau baca sedikit lagi. قال فأتينا النبي, ini قال di sini Malik bin Huwairis. Sidin bakisah ketika menyantri, menjadi santri kilat, santri apa di Jawa, Pak Mas Rohan? Kalong lah, santri kalongan Ramadan lah, Ramadan. Kalau di Jawa kan ada Ramadan membaca khusus, membaca kitab-kitab khusus kayak itu aja telah. Biasanya kutubus, kitab anu pang telah, apa, kutubus sitah kalau jar ujar tah. Nah, wallahu alam kada sama tiap daerah, tentu kada sama telah. Tapi intinya sidin menyantri, apa kata beliau? فأتينا النبي صلى الله عليه وسلم, kami datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, فأقمنا عنده, maka kami tinggal di sisi Nabi, maksudnya bagana di Madinah selama beberapa hari. فقال, Nabi bersabda, "لو رجعتم إلى أهليكم," jikalau kalian pulang kepada keluarga kalian. Ini maksudnya lau sini kada jikalau pang. Kaya apa mun buhan kam bulikan haja sudah, cukup haja bahasa kita sudah tuh, nang fardu-fardu ainnya sudah kulajari, kira-kira kaya itu telah. Nah, lalu Nabi memberi arahan, "صلوا صلاة كذا في حين كذا." Salatlah sembahyang seperti ini, maksudnya sembahyang maghrib misalnya pada waktu ini, waktu maghrib atau isya, kaya ini, "صلوا صلاة كذا في حين كذا." Salatlah sembahyang ini pada waktu ini. Maksudnya Nabi menjelaskan misalnya waktu maghrib masuk ketika terbenam matahari, anu, dan habis waktunya ketika benderang merah syafaqul ahmar sudah hilang. Nah, misalnya kaya itu telah, isyanya kaya ini itu. Nah, tapi petunjuknya di sini, فإذا حضرت الصلاة, maka apabila tiba waktu salat, فليؤذن أحدكم, maka hendaklah azan salah seorang dari kalian, وليؤمكم أكبركم, dan hendaklah mengimami kalian yang paling tuha, paling tua dari kalian. Itu satu di antara sekian hadis telah, tapi nang paling utama, apa, أقرؤكم لكتاب الله pang, itu dalam hadis lain dah. Jadi nang mengimami itu pilihan pertama adalah أقرؤكم لكتاب الله, nang paling membaca bagi kitabullah. Itu bahasanya tuh lebih arti asal tuh. Kenapa paling membaca maknanya? Karena kadada nang kawa membaca Al-Quran lamun inya kada hafal, kaya itu lah. Di zaman Nabi kadada Quran nang kaya kita babuku. Makanya أقرؤكم لكتاب الله, kaya itu bahasanya, nang berhak menjadi imam kalau memang sama-sama jangan level tuh. Pilihan Urutan pertama, aqra, paling membaca terhadap Al-Quran. Karena kada mungkin kawa membaca Al-Quran kecuali hafal pada zaman itu. Karena kadada Quran itu bebuku kaya kita, belum, tadwinul mushaf itu kan baru pada zaman Sayyidina Abu Bakar. Bisa dipegang, dilihat oleh umum pada zaman Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Mungkin itu dulu, kayaknya kada tuntung, biar kayaknya insya Allah kita lanjutkan pekan depan. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberi kemudahan kepada kita untuk bisa melaksanakan puasa Ramadan dengan sebaik-baiknya dan bisa mengisi bulan Ramadan dengan tilawatil Quran dan juga ibadah-ibadah yang lainnya. Semoga Allah menerima puasa kita, salat kita, dan semua ibadah kita. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Ala hadzihil niyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Amin. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma a'inna 'ala siyam. Allahumma a'inna fi Ramadan 'ala siyam wal qiyam wa tilawatil Qur'an ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna fi hadhihi syahri syarifatil mubarakatil minas su'adail maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'il mardudin. Allahumma ihfadna wa ahlana wa auladana wa masyayikhina. Ihfadna wa iyyahum min syarril waba wa min syarril bala wa min syarri fitan ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Diumumkan Kamis depan tetap Guru Iqbal. Jadi Ramadan setiap hari Kamis, pelajaran gurunya tetap Guru Muhammad Iqbal LC. Naam. Dan diumumkan terakhir, santri-santri berbuka puasa di langgar. Semuanya langsung sholat, ya, baru buka berat, insya Allah. Taqabbalallahu minkum.